posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bonkalindo lero lino pa 25 February 2025. The DC ena amaona ngati zimene timalankhula mama wangati uno siku ndi siku, mwezi ndi mwezi, ndi zinthu zachamba, zinthu zimene munthu wake ndi wopenga misala na madrama. Odala amene amati akamva maaudio a the DC amadalisika komanso amamva nkhani zenizeni. Ndi chifukwa chake timanena kuti mneneri salemekezedwa kwawo, monga amene alili ngati abushiri aja. Anthu amatenga ngati abushiri aja ndi asataniki, amatenga maprofeti ngati mene ali anyangulu aja, azimba aja ngati ndi asataniki. Koma ndithu amene aja akupulumutsa miyoyo ya anthu, komanso akudyesa anthu muwaliranjimu, munchinjimu, komanso loziko lonse limapangira umboni kuti abushiri akafuna kupanga zawo zimakhala zenizeni. Amakhoza kubweresa mahelikopita mu ziko limene asogoleri aja alibe ulondege, ziko limene asogoleri aja ndi ongokuba basi. Kukapanga ngozi amadalira maiko akunja kuti abwereke ndege, koma Bushiri one man amakhoza kupanga zimenezo. Choncho ndodala amene amakhulupirira anthu awo, aneneri awo amene ali mu ziko lomwero, amene amati akamalankhula mama wangati pano amatola monzeru zina ndi zina. Mwachisanzo ndinanena loweruka lapitalo mamawa kunena kuti boma la Malawi likukakamiza maministers ena atumizidwa ku Blantyre Synod of the CCAP kukakamiza azibusa kumeneko general secretary wawo ndi anthu awo kuti alembe kalata yonyoza kunena kuti anthu amene anapita ku Page House anapita mwaokha, ndipo iwo ngati mpingo sakuziziwa chikhalire nicho anawauza anthuwo ndiwo. Ndipo kulembedwa kalata Malawi ndi pamene titi tiziwe ife kunena kuti azibusawa ndi ankomba kuwiri, manjanjawidi, nawonso angofuna ndalama. Anthu amene amapemphera kalekale lokupemphera zenizeni anatha muno Malawi, tasala nawo wa ambiri wani manjanjawidi, makawazi onamizira kupemphera ndi ajatu anamizira anzawo ngati sakuziwapo kanthu, atalandira ka 50 miliyoni. Anthu omvesa chisoni kwambiri. Ndi ena ati akufuna umboni kunena kuti kali ndondoona makodi umboni umene mukufuna inu ndi uti, popeza ine ndinalengeza kalata yosanachitike isanalembedwe, ndi pamene mungaziwe inu kuti ine ndine woopsa kwambiri. The DC amenenso ndi mayenda ndekha, malingaso ndi kuvuta kwa fiyolo kundi kumayenda ngakhale pansi, amene anga ndifune akhoza kundipeza koma ine sindimanyumusidwa kwambiri. Chenjezo langa mama uno likupita kwa Lazarus Chakwera ndi nduna zako, kunena kuti meeting imene munapanga zulo, imene mwalengeza, imene mwakambirana kuti mukufuna muyambe kumayenda mmashopu mwa anthu a business komanso nyumba mwawo, ndicho linga kuti mukayang'anemo ndalama za forex, imene ndi program yopusa kwambiri. Ndipo ngati simuichita handle bwino program imene ithawisa ma investors, mukumbukire kuti ziko lanu ndinu anthu opempha azatenge amene china chilichonse mmadalira maiko akunja. Ndipo tithokoze anthu amene wa business kuchokera kwa anthu amwenye, azungu ena ndi ena, komanso anthu ena ochokera mu Africa momuno ngati ma Burundi, amene alipangisa ziko likuti economy yaje imene mwayiwononga nokha, koma economy inali bwino kwambiri. Anzanu ambuyomu kuchokera kwa Bakiri Muluzi, Bingwa Mutalika, Mai Joyce Banda, nzima itu kuzafika Peter Mutalika, economy ya ziko idali bwino, Malawi amanjoya, koma inuyo mwayiwononga economy nokha chifukwa chokuba. Ndipo mukamanena kuti mufuna muyambe programu yanu yomayenda kumashopu komanso kumanyumba anthu ngakhale usiku kumafufuza ati makobiri, ndi chimozimozi kumawauza anthu kuti mikozo iyi ndi yanga koma manyiwa si yanga.
Izinthu mwazisokoneza nokha. Kumbukirani kunena kuti mutalowaso 2020 munaliso ndi pulogalamu imene mmaba ndalama mwa maburundi. Munapangana kuti mpeze ndalama zogulira magalimoto, mwagulagula magalimoto, mwabayiba ndalama, mwaba makontena, mwaba millions amaburundi, anthu osalakwa, anthu amene amapanga mabizinesi yawo mwamtendere, kukhala bwinonso ndi Amalawi, kuwalemba ntchito Amalawiwo. Leronso mene mukuyandikira kampeni mukufuna mube ndalama zina, ndalama zake ati mukunamizira pulogalamu yokuti mufuna muzipita makomo mwa anthu, mashopu mwa anthu amwenye ni maburundi, muzisakasaka ma US dollars. Fuso kumafusa kuti kodi anthu akuno akamagulisa zinthu zawo amagulisa ma US dollars, masa amagulisa Malawi kwacha. Iwo wakafuna kugula katundu masa amachita apply ku banki malinga ndi Reserve Bank policy. Now, how come that this time around you want to start a campaign yomaenda mmanyumba mwawo mwa anthu aja amwenye ndiye ati muzichita sechi ndalama? Iyi ndi programu yonama. Vomerezani kuti mufunaso muyambe kawiri kumaka abera anthu aja malinga ndika kampeni kapene kakufunika kuyambika. Mukufuna muzika abera anthu ajawo. And I don't understand kuti andale no mmaganiza bwanji. Chifukwa amene ali ndi forex ndi inuyo. Bwezi pano mutauza polisi akambe kunyumba ku State House iko azika secha. Chifukwa ife umboni tilinawo kuti amene muli ni makobiri ndi inuyo andale. Amene mukusunga forex ndi inuyo andale. Amene mukupanga business even za black market ndi inuyo andale. Ndipo andale mukupanga zambiri even olo chamba mukupanga business ya chamba, koma munthu kungopezeka ni mibulu iwiri mukumamugwira. Even kumwanza border kumapezeka chamba, kudeza kumapezeka chamba cho chikapezeka olo ni ma minerals zikumango zembesedwa kungokhala ngati akupita nazo ati kuboma, koma zinthu zokazifuza zimakhala kuti ndi za minister wina, koma zimenezo azipitisa kale munthu yonse sanga mmange wapita. Mukamakhala musamaone ngati Amalawi ndi anthu ogona. Amalawi tu si anthu ogona. Amalawi ndi anthu ozindikira. Ndipo izi programu imene mukupanga imene muzandikumbukira pamawa, mashopu ambiri atasekedwa, ma investors ambiri, a business ambiri tikunena pano ayamba kale kuchoka muno Malawi chifukwa cha kusowa kwa forex. Ndipo mufufuze mu history izi zikuchitika koyamba sizinachitikepo kuti anthu Malawi muno akayambe kuthawamo muziko lomvesa chisoni. Mwabayiba nokha, mwazibera nokha ndalama zo muziko mwachita create nokha tension, basi ndiye mufuna muziyanamizira anthu amene akupanga ma business kuti ndi amene akusunga forex. Forex kusungidwa ndi inuyo kuchokera ku State House iko, kuchokera kwa ministers iko, ku Capitol Hill, ndino amene mukuba ndalama ndi ku Reserve Bank, the worst governor that we have, amene sakuziwa chimene akupanga. Ndi zimene akusunga, mukusunga forex, mwaiba forex ja, ndipo mwakhala mukupita maiko akunja ndikumakachita bank ndalamazo. Ndiye mufuna mwanamizire anthu ena cholinga kuti muzikhangate mukupita kukayang'ana forex koma mukukabera ndalama zawo. Ziwani kunena kuti zachitika zulo zija mashopu ambiri osasegulidwa. Is a danger warning sign. Komanso mavenda amene akufuna achite demonstrate lero kupita ku State House pakana ku Capitol Hill kapena ku office kwa Gwengwe, it is a danger warning sign. Ndi ziko lomvesa chisoni limene limati likazuzulidwa ozuzulayo ndiye amamangidwa, opereka advice yo ndiye amamangidwa. Nchimozi zimene zinachitika ngati kuchikangawa zijazo. Anthu amene amafuna kuti apereke maumboni amaopa kuopa kumangidwa. Pomwe maiko ena zimene zachitika zija anthu akaona akubwera kuti apereke umboni, azungu amakondwera kuti amve the truth. Koma ndi ziko la Malawi ndi ziko lomvesa chisoni limene limamanga anthu chifukwa choti akulankhula za imfa. Koma akuluakulu James Hadley Chase kunamizana kupangisana njomba kutitenga ife ngati zisiru.
ndafuna ndikusimikizireni kuti no matter what, whether it will take how many years, can be 20 years, but the truth about Chikangawa will wanna come out one day. Ndipo Amalawi azaziwa chilungamocho, olo mutakwirira chilungamo motani, olo mutamanga anthu ochuluka motani, but there will be one day is one day anthu azaziwa chilungamo chimene chinachitika ku Chikangawa. So musabwerese environment yopyeza, environment yofuna kubweresa attention muno Malawi, kaya muli ndi mfuti, kaya muli ndi chani, koma mwasiya anthu zinthu zakuvutani. Kodi inu nokha amene simukumva chisoni ndi mmene zinthu zikukwerera, mukamakambirana kuma meeting kanuko mukukambiranago za mtundu wanji? Kodi inu simungachite resign ndikupulumusa ziko kwa salaku? Simungachite resign panopa, instead of resigning ndi pamene mukumatumiza anthu ena kumapita kwa Chikowi, ena kwa Chikanda, ena ku madera osiyana matiye akuzomba, komatu anthu ochokera ku Meki ndi ena ochokera ku Ministry of External Affairs kapena Internal Affairs, ndikumakapanga campaign ndikumauza anthu kuti alesa asavotere wachipani china koma muvotere ifeyo, ndipo tikupasani sign, munthu wathu tizimpasa sign yokuti muziziwa kuti ameneyo ndi wathu. Mmene lili zikoli osamva chisoni. Komanso makape eni ndi a opposition, makape a opposition ndinu makape kopsa, chifukwa nthawi imene mukanakhala inu united ndikubwera pamodzi ndikuwapangira mademo anthu amene wa zisiru zimene amene wa mademo a 1 week is enough. Inuso mukanabwezera zimene zinapangidwa zijazo kupanga mademo a daily kwa mufuna ka 2 weeks, koma apangidwe mademo nicholinga kuti mupulumuse anthu. Ziko ili likufunika anthu okuti alipulumuse kumavuto la kuno, asogoleri athu akuno kuopa kumangidwa. Zija mukafuna kupanga pakati apo za mademo mumati mukudikira khoti likupaseni go ahead, kulizi pakana lero kumafuza kuti kodi mademo aja electoral commission kuti mufuna uje ni chairman achoke, uja chairperson achoke, zili pati lero limamo kuti muyitanise mademo amene zinthu zakwerera muno Malawi ndicho linga chopulumusa anthu. Imulipe business as usual. Anthu a opposition ndikumafusa kuti kodi amene wawa ati afuna ati azasogolere ndani, asasogolere ndani, koma aliyesa ali busy basi kumanena kuti ndiyima ndekha, ineyo ndine dolo, ndiyima ndekha. Basi mungofuna upresident, basi mungofuna upresident instead of risking, instead of kuwatetezera Amalawi, kuwapangira a conducive environment ndi mmene zinthu zilili. Mukamapanga zinthu zanu tamuganizireni lebala, mukamapanga zinthu zanu tamuganizireni venda, tamuganizireni ogwira ntchito muti, tamuganizireni ogwira ntchito kwa mwenye, tamuganizireni ogwira ntchito kunyumba kwa munthu. Kodi ndi mmene chimanga chakwereramo, zinthu mmene zavutiramo, munthu wakumuzi amene akufuna azigula tablet ya sopo 1.5 akayipeza kuti ndalama. Amalawi yakuzunzika kwambiri muno Malawi, koma opposition mulipe basi muli busy ku parliament so ukuti muzipanga ku zinthu zeni. Ndithu palibe chimene mukupanga, tapanga ni malamulo oti akomere anthu, palibe chimene mukupanga. Panga ndi za section 65 muchite impeach anthu, palibe chimene mukupanga. Tapanga nitu zinthu zokuti zikomere aliyese ziko lino, palibe chimene mukupanga. Kubasi muli busy kumango omwe ati ndino anthu omvesa chisoni kwambiri asogoleri a ziko la Malawi nonse olamula ndinu anthu osusa. I think mmapangana mukuziwana chimene mukupanga eniyo mukuziwana. That's why ziko lino kulizi business as usual, but despite all these challenges zimene akukumana ndi anthu. Malawi akukumana ndi mavuto osiyana muziko limene lili la chakwera, but you are not standing up together and fight them. Ali maiko ena akunja nthawi ineyo ndi pamene chakwera ujaka naona nyekwe koma mmaopa ati kumangidwa, koma mukufuna so mukhale asogoleri. Inu ndino makape kwambiri. Bon Klindo, the DC
mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, TE Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Upon Kalindo, lero lino pa 25 February 2025.